Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, me voici devant toi, au cœur de la nuit et du froid, quand les jours sont courts et que l'obscurité semble prendre plus de place que la lumière. Je viens avec ce que je suis, mes joies et mes peines, mes forces et mes faiblesses, mes certitudes et mes doutes. Je ne viens pas avec des réponses, mais avec un désir. Garder l'espérance allumée au fond de mon cœur. Seigneur, tu connais cette saison où la lumière tarde, où l'on avance souvent dans la pénombre, avec peu de visibilité pour l'avenir. Tu sais combien mon cœur peut parfois se laisser envahir par la lassitude, la peur, la tristesse ou le découragement. Et pourtant, au milieu de cette obscurité, tu m'invites à espérer encore, à croire que quelque chose de nouveau peut naître, même dans les nuits les plus profondes. Aujourd'hui, je choisis de faire un acte d'espérance, non pas parce que je ressens de la force, mais précisément parce que je me sens fragile, non pas parce que tout est clair, mais parce que beaucoup de choses restent obscures. Mon espérance ne repose pas sur mes capacités, ni sur les circonstances, ni sur mes réussites. Mon espérance repose sur toi, sur ta présence, sur ta parole silencieuse mais réelle, sur ta fidélité qui ne change pas. Seigneur, je crois que tu peux faire jaillir une lumière là où je ne vois qu'ombre. Je crois que tu peux ouvrir un chemin là où je ne vois qu'un mur. Je crois que tu peux relever ce qui est tombé, guérir ce qui est blessé, réchauffer ce qui est glacé. Même si mes yeux ne voient pas encore, même si mon intelligence ne comprend pas tout, je dépose ma confiance en toi. Dans cette nuit de décembre, qui symbolise toutes les nuits de ma vie, je te confie mes peurs. Peur de l'avenir, peur de manquer, peur d'être seul, peur de souffrir, peur de ne pas être à la hauteur. Elles sont là, parfois discrètes, parfois très fortes. Je ne veux pas les cacher, je te les présente telles qu'elles sont. Viens, Seigneur, entrer dans ces peurs avec ta paix. Je ne te demande pas seulement de les enlever, mais d'y faire habiter ta lumière, pour que même au milieu d'elles, je puisse continuer à avancer. Seigneur, je te confie aussi mes découragements, ces moments où j'ai l'impression que mes efforts ne servent à rien, où je me dis que rien ne changera jamais, où je me sens fatigué d'essayer. Tu connais les luttes que je porte, visibles ou cachées, les combats intérieurs, les renoncements silencieux, les larmes versées dans le secret. Dans ces endroits de ma vie où je me sens à bout, viens déposer l'espérance. Non pas une espérance naïve qui nierait la réalité, mais une espérance enracinée en toi, plus forte que mes impressions du moment. Je veux croire, Seigneur, qu'aucune nuit n'est éternelle. Même si je ne connais ni l'heure, ni la manière, je choisis de croire qu'une aurore existe, qu'un jour se lèvera, que tu prépares déjà une lumière que je ne vois pas encore. Aide-moi à patienter dans l'obscurité, sans renoncer à l'espérance, comme la terre attend silencieusement la lumière du matin. Seigneur, au milieu de cette saison de froid et de pénombre, il y a aussi des signes de ta présence que je ne vois pas toujours. Apprends-moi à reconnaître les petites lumières, un geste de bonté, un mot qui console, une main tendue, un sourire qui relève, une paix soudaine au milieu du trouble, une intuition intérieure qui m'oriente. Donne-moi un cœur attentif pour ne pas mépriser ces petites flammes, car ensemble, elles éclairent déjà ma route. Je veux aussi te confier les personnes qui vivent une nuit encore plus profonde que la mienne, celles qui sont dans la solitude, la maladie, la pauvreté, la guerre,
le deuil, la dépression, la perte de sens. Tu les connais une par une, tu connais leurs noms, leurs visages, leurs histoires. Je te demande de déposer en elles une étincelle d'espérance, même minuscule, mais réelle. Fais de moi, si tu le veux, un petit reflet de ta lumière pour quelqu'un qui traverse sa nuit. Seigneur, quand je regarde mon histoire, je peux voir des moments où je croyais que tout était fini, où je ne voyais aucune issue. Et pourtant, tu as ouvert un passage. Il y a eu des situations que je ne comprenais pas, des souffrances qui me semblaient absurdes. Et pourtant, avec le temps, j'ai pu discerner des fruits, des changements, des maturations. Aide-moi à me souvenir de ces traces de ta fidélité dans mon passé, pour nourrir mon espérance aujourd'hui. Je reconnais aussi que parfois, je cherche la lumière à l'extérieur de moi, alors que tu veux allumer un feu à l'intérieur. Donne-moi de ne pas m'enfuir constamment de mes nuits, de ne pas les remplir de bruit et de distractions, mais d'oser rester là, avec toi, dans le silence, pour laisser grandir une lumière plus profonde, plus stable, plus vraie. Seigneur, je te présente tous les domaines de ma vie où l'obscurité semble régner. Les questions sans réponse, les relations blessées ou compliquées, les projets incertains, les blessures anciennes qui n'ont pas encore guéri, les habitudes qui m'enferment, les zones de culpabilité ou de honte. Je ne veux pas les garder pour moi. Je les ouvre devant toi. Viens éclairer, pas à pas. Peut-être pas tout d'un coup, mais suffisamment pour que je puisse faire un pas de plus dans la confiance. Dans cette nuit de décembre, je veux aussi te dire merci, même si cela me coûte parfois. Merci pour les petites lumières que tu as déjà allumées. Une parole qui m'a apaisé, une présence fidèle à mes côtés, un temps de repos que je n'attendais pas, une force retrouvée quand je me croyais épuisé, un pardon reçu ou donné, un moment de prière où mon cœur s'est ouvert. Merci pour ces signes de ta délicatesse, qui sont comme des étoiles dans mon ciel intérieur. Seigneur, je te demande la grâce de ne pas confondre espérance et illusion. L'espérance ne nie pas la souffrance, ne gomme pas les difficultés, ne fait pas disparaître les croix. L'espérance regarde la réalité en face, mais avec toi, avec ta croix, avec ta résurrection. Donne-moi de ne pas fuir la réalité, mais de l'habiter avec toi, convaincu que tu peux la traverser avec moi et la transformer de l'intérieur. Quand je me sens dans la nuit, rappelle-moi que tu as connu, toi aussi, la nuit de Gethsémani, la nuit de l'abandon, la nuit du silence, la nuit du tombeau. Tu n'as pas évité ces ténèbres, tu les as assumées, tu les as traversées. C'est pourquoi tu peux aujourd'hui rejoindre toutes mes nuits. Aide-moi à me souvenir que je ne suis jamais seul dans l'obscurité. Tu es là, même si je ne te sens pas, même si je ne te comprends pas. Seigneur, je t'offre toutes les questions qui restent ouvertes. Pourquoi? Jusqu'à quand? Comment? Je n'ai pas de réponse à tout, et je n'en aurai peut-être jamais ici-bas. Mais je veux faire un pas de plus. Au-delà des réponses que je n'ai pas, je choisis de m'appuyer sur toi, sur ta présence, sur ta fidélité. Que mon espérance ne soit pas fondée sur ce que je vois, mais sur celui que je connais, même imparfaitement. Je te demande aussi la grâce de ne pas garder l'espérance seulement pour moi. Donne-moi des mots qui relèvent, des gestes qui réchauffent, des regards qui encouragent. Donne-moi de ne pas ajouter de poids à ceux qui sont déjà écrasés, mais d'être, à ma mesure, un signe que quelque chose de bon est encore possible. Que ma vie, malgré sa fragilité, témoigne que la lumière
n'est pas éteinte. Seigneur, dans cette nuit de décembre, je te donne mes mains pour qu'elles construisent, même de petites choses. Je te donne ma voix pour qu'elle console, même avec des phrases simples. Je te donne mon temps pour qu'il devienne présence pour quelqu'un qui se sent perdu. Je te donne mon cœur, tel qu'il est, afin qu'il devienne un lieu où l'espérance peut grandir pour moi et pour les autres. Au cœur de cette obscurité, je redis avec simplicité, je crois que tu es là, je crois que tu agis, même en silence, je crois que tu prépares une aurore. Même si mes émotions ne suivent pas toujours, même si mes pensées vacillent, je veux que cette parole devienne le socle de ma vie. Seigneur, apprends-moi à attendre sans désespoir, à marcher sans tout comprendre, à faire confiance sans tout maîtriser. Que chaque nuit de ma vie devienne une occasion de m'attacher davantage à toi. Non pas parce que tu enlèves toutes les difficultés, mais parce que tu es avec moi, à travers elles. Je dépose entre tes mains ce que je ne peux pas porter seul. Je dépose devant toi les personnes que j'aime, celles pour qui je m'inquiète, celles que je ne comprends pas, celles que je n'arrive pas à aider. Tu les aimes plus que moi, tu les connais mieux que moi. Que ton espérance les rejoigne aussi. Seigneur, dans cette nuit, je te confie mon présent, mon passé et mon avenir. Je ne sais pas comment les choses évolueront, mais je choisis de croire que rien n'est perdu quand c'est déposé entre tes mains. Que cette nuit devienne un lieu de rencontre avec toi, un temps où, doucement, tu ranimes en moi le feu de l'espérance. Au milieu de la nuit, je te dis, Seigneur, j'espère en toi, j'espère en ta lumière, j'espère en ta miséricorde, j'espère en ta victoire sur toutes les ténèbres. Que cette espérance, même petite, même tremblante, soit précieuse à tes yeux. Viens la protéger, la nourrir, la faire grandir. Seigneur, après avoir ravivé l'espérance au fond de mon cœur, je veux maintenant faire un pas de plus, un acte de confiance. Car espérer, c'est croire que quelque chose de bon viendra, mais faire confiance, c'est te remettre les rênes de ma vie, c'est accepter de lâcher prise sur ce que je ne peux pas contrôler, c'est te dire, Seigneur, je m'abandonne à toi. En ces jours qui précèdent Noël, alors que tout autour de moi s'agite, se prépare, s'accélère, je veux ralentir pour te confier ce que je porte. Je veux déposer devant toi non seulement mes désirs et mes attentes, mais aussi mes peurs, mes doutes, mes zones d'ombre, tout ce qui m'empêche parfois d'avancer librement. Seigneur, je te fais confiance, même quand je ne comprends pas, Seigneur. Je reconnais que je ne comprends pas tout. Il y a des choses dans ma vie qui n'ont pas de sens pour moi. Des questions qui restent sans réponse. Des situations qui me dépassent complètement. Des personnes que je ne parviens pas à aider. Des chemins qui se ferment alors que je pensais qu'ils étaient les bons. Je reconnais aussi que j'ai souvent envie de tout maîtriser, de tout prévoir, de tout organiser. J'aime avoir des plans clairs, des solutions rapides, des réponses immédiates. Mais aujourd'hui, Seigneur, je veux te dire que je choisis de te faire confiance, même quand je ne comprends pas ton plan, même quand tes voies ne sont pas mes voies, même quand ton timing n'est pas le mien. Je te fais confiance parce que tu es Dieu et que je ne le suis pas. Je te fais confiance parce que tu vois plus loin que moi, plus profond que moi, plus juste que moi. Je te fais confiance non pas parce que j'ai tout compris, mais précisément parce que je n'ai pas tout compris et que je choisis de croire que toi, tu sais.
Seigneur, je te confie mes relations, Seigneur, je te confie mes relations. Toutes ces personnes qui habitent ma vie et mon cœur. Tu sais combien certaines relations me remplissent de joie, combien d'autres me pèsent, me questionnent, me font souffrir parfois. Je te confie les personnes que j'aime, ma famille, mes amis, mes proches. Je te les présente une par une, avec leurs visages, leurs noms, leurs histoires. Je te confie leurs joies et leurs peines, leurs combats visibles et invisibles. Veille sur eux, Seigneur, protège-les, accompagne-les. Donne-moi la grâce de les aimer comme tu les aimes, avec patience, avec délicatesse, avec fidélité. Je te confie aussi les relations difficiles, celles qui me coûtent, celles où la communication est rompue, celles où la blessure est encore vive, celles où je ne sais plus comment faire. Je te confie les conflits non résolus, les malentendus qui persistent, les silences qui pèsent. Viens apaiser ce qui doit être apaisé. Viens guérir ce qui doit être guéri. Viens éclairer ce qui reste confus. Et pour les relations où je dois apprendre à mettre une distance saine, donne-moi la sagesse de le faire, sans amertume, avec respect, avec charité. Apprends-moi à distinguer ce qui relève de ma responsabilité et ce qui ne m'appartient pas. Seigneur, je te confie mon travail et mes projets. Seigneur, je te confie mon travail, mes activités, mes projets, tout ce qui occupe mes journées et parfois mes nuits. Tu connais mes ambitions, mes désirs de réussir, mes efforts pour avancer, mais aussi mes fatigues, mes découragements, mes moments où je ne sais plus si ce que je fais a du sens. Je te confie les responsabilités qui pèsent sur mes épaules, les décisions que je dois prendre, les choix qui m'interrogent. Éclaire mon intelligence, guide ma volonté, fortifie mon courage. Que je ne travaille pas uniquement pour moi, mais que chaque effort devienne une offrande, un service, une participation à ton œuvre dans le monde. Si certains projets doivent se réaliser, ouvre les portes. Si d'autres doivent être abandonnés, donne-moi la lucidité de le reconnaître et la force de lâcher prise. Que je ne m'accroche pas à ce qui n'est plus ton chemin pour moi, même si cela me coûte. Aide-moi aussi à reconnaître que ma valeur ne dépend pas de mes succès, de ma productivité, de mes performances. Que je sois dans l'abondance ou dans la précarité, dans la réussite ou dans l'échec, rappelle-moi que je suis ton enfant bien-aimé, que tu m'aimes tel que je suis et que cela suffit. Seigneur, je te confie ma santé et mon corps. Seigneur, je te confie mon corps, ce corps qui me porte chaque jour, qui me permet d'agir, de rencontrer, d'aimer. Je te confie ma santé, qu'elle soit robuste ou fragile, stable ou incertaine. Tu connais les forces qui demeurent en moi, mais aussi les faiblesses, les douleurs, les limites. Tu connais les zones de fatigue, les inquiétudes médicales, les fragilités qui m'habitent. Je ne veux pas les cacher devant toi, je te les présente telles qu'elles sont. Si tu veux me guérir, guéris-moi, Seigneur. Si tu veux que j'apprenne à vivre avec certaines limitations, donne-moi la grâce de les accepter sans révolte stérile. Que mon corps, quelle que soit sa condition, devienne un lieu où ta présence peut se manifester, un temple où tu habites, un instrument pour aimer et servir selon mes capacités. Je te confie aussi les personnes malades autour de moi, celles qui souffrent dans leur chair, celles qui attendent un diagnostic, un traitement, une amélioration. Sois leur consolation, leur force, leur paix. Et donne-moi de ne pas fuir leur souffrance, mais d'être présent à ma mesure, avec simplicité. Seigneur, je te confie mes peurs et mes angoisses.
Seigneur, je veux te confier mes peurs, toutes ces peurs qui parfois m'envahissent et paralysent mes élans. Peur de l'avenir, peur de manquer, peur de perdre ceux que j'aime, peur de la maladie, peur de la mort, peur de l'échec, peur du jugement des autres, peur de ma propre faiblesse. Certaines de ces peurs sont raisonnables, elles me protègent de dangers réels. Mais d'autres sont excessives, irrationnelles, envahissantes. Elles occupent trop de place dans mon cœur et dans mes pensées. Elles m'empêchent de vivre pleinement, de faire des choix libres, d'accueillir les opportunités que tu mets sur ma route. Seigneur, viens habiter mes peurs avec ta paix. Non pas pour les supprimer d'un coup de baguette magique, mais pour les apprivoiser, pour leur enlever leur pouvoir destructeur. Apprends-moi à ne pas fuir ce qui me fait peur, mais à le regarder en face, avec toi, à mes côtés. Quand l'angoisse monte, quand mon cœur s'accélère, quand les pensées noires m'assaillent, rappelle-moi ta parole, n'aie pas peur, je suis avec toi. Fais que cette parole ne reste pas lettre morte, mais qu'elle devienne une force réelle, une ancre solide, un refuge sûr. Seigneur, je te confie mes erreurs et mes fragilités, Seigneur. Je te confie aussi mes erreurs, mes péchés, mes manquements, tout ce qui en moi résiste encore à ton amour. Je ne suis pas parfait, loin de là. Il y a en moi des zones d'ombre, des blessures non guéries qui me font réagir de manière excessive, des habitudes mauvaises dont je n'arrive pas à me défaire, des paroles que je regrette, des silences coupables, des jugements injustes. Je reconnais que je te déçois parfois, que je te fuis parfois, que je préfère parfois mes chemins tortueux à ta voie droite. Je reconnais que j'ai fait du mal, consciemment ou inconsciemment, par action ou par omission, à moi-même et aux autres. Mais aujourd'hui, Seigneur, je veux te faire confiance aussi dans cette dimension de ma vie. Je crois que tu peux transformer mes faiblesses, que tu peux guérir mes blessures, que tu peux redresser ce qui est tordu en moi. Je crois que ta miséricorde est plus grande que mes péchés, que ton amour est plus fort que mes résistances. Donne-moi un cœur humble qui reconnaît ses torts sans s'enfoncer dans la culpabilité stérile. Donne-moi un cœur confiant qui croit au pardon, à la transformation, au recommencement. Que je ne reste pas prisonnier de mon passé, mais que j'avance librement vers l'avenir que tu prépares pour moi. Seigneur, je te confie mon avenir, Seigneur. Je te confie mon avenir. Cet avenir que je ne connais pas et qui parfois m'inquiète. Je ne sais pas ce que demain me réserve. Je ne sais pas quels défis m'attendent, quelles épreuves je devrais traverser, quelle joie tu me prépareras. Il y a des choses que j'espère, des projets que je voudrais voir se réaliser, des rêves que je porte. Mais je veux te les confier en toute liberté, sans m'y accrocher, de manière obsessionnelle. Si ces choses viennent de toi, qu'elles se réalisent. Si elles ne sont pas ton chemin pour moi, donne-moi la grâce de l'accepter et de découvrir ce que tu veux vraiment pour moi. Je te confie mes lendemains proches et lointains. Je te confie les décisions que je devrais prendre, les tournants qui m'attendent, les changements qui pourraient survenir. Que je n'avance pas dans l'avenir avec anxiété, mais avec confiance, sachant que tu marches devant moi, que tu prépares le chemin, que tu seras là quoi qu'il arrive. Aide-moi à vivre le présent pleinement, sans être constamment projeté vers demain. Aide-moi à accueillir chaque jour comme un don, avec ses petites joies et ses petits défis, sans me laisser paralyser par des scénarios catastrophes qui n'existeront peut-être jamais. Seigneur, je me confie moi-même à toi, Seigneur.
au terme de cet acte de confiance, je veux te confier ce que j'ai de plus précieux, moi-même. Non pas mon image, non pas ce que je voudrais être, non pas ce que les autres voient de moi, mais ce que je suis vraiment, au fond, avec mes grandeurs et mes misères, mes élans et mes lourdeurs, mes lumières et mes ombres. Je me confie à toi, tel que je suis aujourd'hui, sans masque, sans faux semblant. Je me donne à toi, avec mes forces pour qu'elles servent, avec mes faiblesses pour qu'elles soient transformées, avec mon passé pour qu'il soit guéri, avec mon présent pour qu'il soit habité par toi, avec mon avenir pour qu'il soit selon ton cœur. Fais de moi ce que tu veux, Seigneur. Conduis-moi où tu veux. Transforme-moi comme tu veux. Je ne sais pas où ce chemin de confiance me mènera, mais je choisis de le suivre, un pas après l'autre, avec toi. Que cette confiance ne soit pas un abandon passif, mais un abandon actif. Je te fais confiance, et je coopère avec ta grâce. Je te remets ma vie, et je fais ma part. Je m'abandonne à toi, et je me lève pour marcher. Seigneur, en ce temps, avant Noël, alors que nous attendons ta venue, donne-moi de t'attendre, non pas dans l'angoisse, mais dans la confiance. Que mon cœur soit comme celui de Marie, disponible, confiant, paisible, prêt à accueillir ce que tu voudras déposer en moi. Je te fais confiance, Seigneur. Je te fais confiance pour aujourd'hui. Je te fais confiance pour demain. Je te fais confiance pour toujours. Et maintenant, Seigneur, après avoir ravivé l'espérance et déposé ma confiance, je veux entrer dans le silence. Seigneur, après avoir ravivé l'espérance et déposé ma confiance entre tes mains, je veux maintenant entrer dans le silence. Non pas le silence vide, mais le silence habité. Non pas le silence qui fuit, mais le silence qui accueille. Le silence où tu peux parler, où tu peux agir, où tu peux transformer. En ce temps qui précède Noël, alors que le monde s'agite et que le bruit envahit tout, je choisis de faire un pas de côté. Je choisis de m'arrêter, de ralentir, de descendre en moi-même pour y chercher ce lieu intérieur où tu habites, ce sanctuaire secret où ta présence demeure, même quand je ne la ressens pas. Seigneur, apprends-moi le silence intérieur, Seigneur, apprends-moi le silence intérieur. Car je reconnais que mon cœur est souvent bruyant, agité, dispersé. Mes pensées courent dans tous les sens, mes préoccupations me tirent de tous côtés, mes désirs s'entrechoquent, mes émotions montent et descendent comme des vagues incontrôlables. Il y a en moi un brouhaha constant, la voix de mes peurs, la voix de mes ambitions, la voix de mes regrets, la voix de mes jugements sur moi-même et sur les autres, la voix de ce que je devrais faire, de ce que je n'ai pas fait, de ce qui pourrait arriver. Et au milieu de tout ce bruit, j'ai du mal à entendre ta voix, cette voix douce et discrète qui ne force jamais, qui attend patiemment que je me calme pour pouvoir se faire entendre. Seigneur, apprends-moi à faire taire ce qui doit être tu. Apprends-moi à apaiser ce tumulte intérieur, non pas en fuyant, non pas en me distrayant encore plus, mais en descendant au fond de moi, là où tu es, là où règne une paix que le monde ne peut ni donner ni enlever. Aide-moi à ne pas avoir peur du silence, car parfois, le silence me fait peur. Dans le silence, j'entends ce que je préfère ne pas entendre. Mes questions sans réponse, mes blessures non guéries, ma solitude réelle, mes fragilités profondes. Dans le silence, je ne peux plus me cacher derrière l'agitation, derrière les mots, derrière les occupations. Mais je veux croire, Seigneur, que le silence n'est pas un vide menaçant, mais un espace où tu peux venir. Que le silence n'est pas une absence,
mais une présence plus subtile, plus profonde, plus vraie, que dans le silence, tu me rejoins d'une manière que le bruit ne permet pas. Seigneur, dans le silence, je t'écoute. Seigneur, dans ce silence intérieur que je cherche à habiter, je veux t'écouter. Non pas avec mes oreilles, mais avec mon cœur. Non pas en attendant des paroles spectaculaires, mais en étant attentif au mouvement discret de ta grâce en moi. Parle-moi, Seigneur, à ta manière, peut-être par une pensée qui s'impose doucement, par une paix qui descend sans raison apparente, par une intuition qui éclaire un choix, par un passage de ta parole qui résonne en moi, par un regard d'amour que je perçois intérieurement, par un silence qui me dit plus que tous les mots. Je ne veux pas forcer les choses, je ne veux pas inventer des réponses. Je veux simplement être disponible, réceptif, ouvert. Comme Marie qui gardait toutes ces choses et les méditait dans son cœur, je veux accueillir ce que tu voudras déposer en moi, même si je ne comprends pas tout immédiatement. Aide-moi à distinguer ta voix de toutes les autres voix, ta voix qui ne condamne jamais, mais qui relève, ta voix qui ne détruit jamais, mais qui construit, ta voix qui ne disperse jamais, mais qui unifie, ta voix qui ne décourage jamais, mais qui encourage, ta voix qui ne blesse jamais, mais qui guérit. Seigneur, dans le silence, je t'attends, Seigneur, dans ce silence intérieur, je veux aussi t'attendre, car l'attente fait partie de la foi. Attendre, c'est reconnaître que je ne peux pas tout faire par moi-même, que je dépends de toi, que j'ai besoin de toi, que sans toi, je ne peux rien faire de vraiment fécond. Attendre, ce n'est pas rester passif, ce n'est pas ne rien faire. Attendre, c'est se préparer intérieurement, c'est faire de la place, c'est purifier son cœur, c'est disposer son âme à accueillir ce que tu voudras donner. C'est cultiver la patience, l'humilité, la disponibilité. En ce temps d'avant, alors que toute la création attend ta venue, je veux entrer dans cette attitude d'attente. J'attends que tu viennes encore dans ma vie, non pas seulement au jour de Noël, mais aujourd'hui, maintenant, dans ce moment présent. J'attends que tu renouvelles en moi ce qui doit l'être, que tu guérisses ce qui doit l'être, que tu éclaires ce qui doit l'être. J'attends sans impatience, sans précipitation. J'attends en te faisant confiance, sachant que ton temps est le bon temps, que tu ne viens jamais trop tard, même si parfois, j'aimerais que tu viennes plus vite. Seigneur, dans le silence, je me laisse transformer. Seigneur, dans ce silence intérieur, je veux me laisser transformer par toi, car je sais que le changement véritable ne vient pas de mes seuls efforts, de ma seule volonté, de mes seules résolutions. Le changement véritable vient de ta grâce qui agit en moi, souvent de manière imperceptible, mais réelle. Dans le silence, tu travailles mon cœur. Dans le silence, tu détaches ce qui doit être détaché. Tu dénoues ce qui est noué, tu assouplis ce qui est rigide, tu réchauffes ce qui est glacé. Dans le silence, tu fais ton œuvre de sculpteur, enlevant ce qui est de trop, façonnant ce qui doit prendre forme. Je ne vois pas toujours ce que tu fais, mais je veux te laisser faire. Je veux coopérer avec ta grâce, non pas en me crispant, mais en me détendant, non pas en me forçant, mais en m'ouvrant, non pas en me battant contre moi-même, mais en accueillant ton action en moi. Transforme-moi, Seigneur, à l'image de ton Fils, que je devienne un peu plus comme lui, plus humble, plus doux, plus miséricordieux, plus patient, plus aimant. Que les traits de son visage se reflètent de plus en plus dans ma vie. Seigneur, dans le silence, je découvre l'essentiel, Seigneur. Dans ce silence intérieur, aide-moi à découvrir l'essentiel.
car je passe tellement de temps avec des choses secondaires, des préoccupations superficielles, des agitations stériles. Je cours après des choses qui ne durent pas. Je m'investis dans des projets qui ne nourrissent pas vraiment mon âme. Je dépense mon énergie pour des buts qui ne combleront jamais mon cœur. Dans le silence, rappelle-moi ce qui compte vraiment. Ton amour pour moi, ma relation avec toi, ma capacité à aimer les autres, la qualité de ma présence, l'authenticité de ma vie, la cohérence entre ce que je dis et ce que je fais, la paix intérieure qui ne dépend pas des circonstances extérieures. Aide-moi à simplifier ma vie, à éliminer ce qui est encombrant, à me concentrer sur ce qui est vital. Donne-moi le discernement pour distinguer l'urgent de l'important, le nécessaire du superflu, le fécond du stérile. Que je ne me laisse pas entraîner par le tourbillon du monde, mais que je garde un espace de silence intérieur où je peux me ressourcer, me recentrer, me rappeler qui je suis et vers où je vais. Seigneur, dans le silence, je trouve la paix. Seigneur, dans ce silence intérieur, je cherche la paix. Non pas une paix factice qui nierait les difficultés, mais une paix profonde qui coexiste avec les défis, les épreuves, les incertitudes. Une paix qui ne dépend pas de ce qui se passe autour de moi, mais de ce qui se passe en moi, de ma relation avec toi. Tu as dit, « Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. » C'est cette paix-là que je désire, Seigneur. Cette paix qui vient de toi, qui est toi-même. Cette paix qui demeure même dans la tempête, qui reste solide, même quand tout vacille autour. Donne-moi cette paix dans mon cœur, qu'elle apaise mes agitations, qu'elle calme mes anxiétés, qu'elle dissipe mes peurs, qu'elle me permette de traverser les difficultés sans être emporté, de vivre les défis sans être écrasé, d'affronter l'incertitude sans être paralysé. Que cette paix rayonne aussi autour de moi. Que je devienne, à ma mesure, un artisan de paix dans mon entourage. Que ma présence apaise plutôt qu'elle ne trouble, qu'elle rassure plutôt qu'elle n'inquiète, qu'elle pacifie plutôt qu'elle n'envenime. Seigneur, dans le silence, je communie avec toi, Seigneur. Dans ce silence intérieur, je veux simplement être avec toi. Pas pour te demander quelque chose, pas pour obtenir une faveur, pas pour résoudre un problème. Juste être avec toi, parce que tu es toi, parce que je suis tien, parce que nous sommes liés par un lien qui dépasse tout. Dans ce silence, je veux goûter ta présence. Je veux me laisser aimer par toi, sans rien faire d'autre que de recevoir cet amour. Je veux t'aimer en retour, avec tout ce que je suis, avec mes pauvretés et mes richesses. Que ce moment de silence devienne une communion, une union, une intimité. Que je te découvre non pas comme un Dieu lointain, mais comme un Père proche, comme un ami fidèle, comme un époux qui cherche le cœur de son épouse. Garde en moi, Seigneur, le goût de ce silence habité, que je ne le cherche pas seulement dans ce temps de prière, mais que je cultive tout au long de mes journées cette présence intérieure, ce sanctuaire secret, où je peux me retirer à tout moment pour te retrouver. Seigneur, je t'attends dans le silence de mon cœur, Seigneur. Me voici donc dans le silence et l'attente. Je ne sais pas exactement ce que tu vas faire, comment tu vas agir, quand tu vas intervenir. Mais je sais que tu es là, que tu m'écoutes, que tu m'aimes, que tu ne m'abandonnes pas. Je t'attends avec patience, avec confiance, avec espérance. Je t'attends comme on attend quelqu'un qu'on aime, avec le cœur qui bat, avec la joie anticipée, avec la certitude que cette attente ne sera pas déçue. Viens, Seigneur, viens dans le silence de mon cœur, viens dans l'attente de mon âme,
Viens comme tu es venu à Bethléem, discrètement, humblement, mais réellement. Viens naître en moi, viens grandir en moi, viens vivre en moi. Que ce temps d'avant soit pour moi un vrai chemin de préparation intérieure. Que le jour de Noël ne me trouve pas distrait par les apparences, mais recueilli dans la profondeur. Que je puisse célébrer ta naissance, non seulement comme un événement du passé, mais comme une réalité présente. Tu nais encore aujourd'hui dans les cœurs qui t'accueillent. Seigneur, je te rends grâce pour ce temps de prière, pour cette triple démarche. Raviver l'espérance, déposer ma confiance, entrer dans le silence. Garde en moi les fruits de cette prière. Que l'espérance continue à briller dans mes nuits, que la confiance guide mes pas, que le silence intérieur demeure mon refuge, et que toute ma vie devienne une attente active, une disponibilité joyeuse, un accueil permanent de ta grâce. Seigneur, me voici dans l'espérance, me voici dans la confiance, me voici dans le silence et l'attente, me voici pour t'accueillir, me voici pour t'aimer, me voici pour te servir. Viens, Seigneur Jésus, viens dans ma vie, viens dans ma nuit, viens dans mon silence, viens et fais toutes choses nouvelles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.